الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къурбаналъул хӀакъалъулъ, къурбаналъул хӀукму буго гӀемерисел гӀалимзабазда цебе суннату муаккада, Абу ХӀанифа мазгьабалда къурбаналъул хӀукмуги буго тӀадаб. Гьеб къурбаналда хурхун гӀемерисел гӀадамазул рачӀунел суалалги руго гьадинал. ТӀоцебесеб иргаялда чӀужугӀаданалъ жиндасанго къурбан кквезе бегьулищ? КӀиабилеб, къаси мехалъ къурбан кквезе бегьулищ? Лъабабилеб суал, хварав чиясдасан къурбан кквеялъул хӀукму щиб? Ункъабилеб суал, къурбан ккураб мехалъ, ккураб къурбаналъул жо, ай, цӀоко бугонани, цӀоко мисалалъе босун, цӀоко ниж городалда, шагьаралда жит гьарула руго, шагьаралда цӀоко кьун цӀокоги босоларо, цӀоко кьезе бакӀги букӀунаро, доб цӀоко бичизеги бичун, доб цӀокоялъул гӀарац кьезе бегьулищ садакъайила абураб суалги бачӀуна, щуабилеб суалги, къурбанги гӀакъикъаги цадахъ кквезе бегьулищила абурабги бачӀуна, къурбанги гӀакъикъаги кквезе кканани, киная бищилебилан абун суалги бачӀуна. Гьел суалал руго гӀемерисел гӀадамазул къурбаналда хурхун рачӀунел суалал. ТӀоцебесеб иргаялда къурбан къаси мехалъ кквезе бегьулищила абураб. Имаму ШафигӀил мазгьабалда къурбан къаси мехалъ кквезе карагьатаб буго, щия гуронани, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьуас, бицараб хӀадисалда, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нагью гьабуна къаси мехалъ хӀайван кквезе. Амма гьеб хӀадис загӀипаб буго. Хадуб имаму ШафигӀиясги, рахӀимагьуллагьас, абула буго, дица къурбан къаси мехалъ кквей карагьатаблъун гьабичӀо, гьеб хӀадисалдаги балагьун, ай щия гуронани гьеб хӀадис загӀипаб бугелъул, дица къурбан къаси мехалъ карагьатаб гьабуна кӀиго сабабалдалъун. ТӀоцебесеб сабаб буго, гьеб къурбан мекъи ккелела, ай кколеб мехалъ мекъи ккелела абун хӀинкъи цо, кӀиабилеб къаси мехалъ мискинзаби, пакъирзаби рачӀунаро доб къурбан кколеб бакӀалде, гьеб кӀиабилеб сабабги. Гьелцингиги имаму ШафигӀил мазгьабалда къаси мехалъ къурбан кквей карагьатаб буго. КӀиабилеб суал. ЧӀужугӀаданалъ жиндасанго къурбан кквезе бегьулищха? Аби Муса АшгӀарияс, радияллагьу гӀангьуас, жиндирго ясадасан къурбан кколеб мехалъ, жиндирго ясазухъе кьуна къурбан кквезе. Гьеб буго ФатхӀу Бариялда рехсараб хӀадис, хӀатта ХӀакимица гьеб хӀадис аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, гӀунтӀизеги гьабун рехсолаги буго, гьеб хӀадисалъ баян гьабула бугела абула буго Ибну Тинила абурав гӀалимчияс, чӀужугӀаданалъ жиндасанго къурбан кквезе бегьиялде. Амма имам Маликица абула буго, чӀужугӀаданалъ жиндасанго, жинцаго кквезе, ай къурбан букӀа, цогияб жо букӀа бокьа, жинцаго кквезе карагьатаб бугела. Имаму ШафигӀияс абула буго, чӀужугӀаданалъе цебесеб буго бихьинчи вакил гьавизе жинцаго кквеялдасан, щия гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ккуна жиндирго руччабадасан. Гьелцингиги бачӀараб хӀукмуги буго, чӀужугӀаданалъул ихтияр буго кквезе, амма чӀужугӀаданалъ бихьинчиясухъе пурманги кьун, бихьинчиясухъе кквезе кьураб гьеб лъикӀабги буго. Амма чӀужугӀаданалъе кквезе хӀайван букӀа, ялъунани къурбан букӀа, чӀужугӀаданалъе кквезе бегьунгутӀиги гьечӀо шаргӀалда жаниб. Лъабабилеб суал: хварав чиясдасан къурбан кквезе бегьулищха? Хварав чиясдасан къурбан кквеялъул гӀалимзабазул хилаф буго. ГӀемерисел гӀалимзабаца хварав чиясдасан къурбан кквезе бегьизабула буго. Амма имаму ШафигӀиясул мазгьабалда хварав чиясдасан къурбан кквезе бегьизабула гьечӀо, хварав чияс васият гьабун гьечӀонани, ялъунани хварав чияс назру гьабун гьечӀонани, ай, хварав чияс васият гьабун бугонани, ялъунани дос назру гьабун бугонани, хварав чиясдасан къурбан кквезе бегьула имаму ШафигӀиясул мазгьабалда, амма гьес я васият гьабун гьечӀонани, я назру гьабун гьечӀонани, гьев хварав чиясдасан къурбан кквезе имаму ШафигӀил мазгьабалда ихтиярги букӀунаро. Хадуб, къурбан кквейищха лъикӀаб бугеб хварав чиясдасан, ялъунани гьеб къурбан кколеб гӀарац садакъа кьейищха бугеб лъикӀаб? Имаму Нававиясги, имам Ал-ГӀиракъиясги, имам Ибну Таймиясги, цоги-цогиял кӀуди-кӀудиял имамзабаца абула буго, инсанасе лъикӀаб буго хварав чиясдасан къурбан кквеялдасан, гьев хварав чиясдасан гӀарац садакъалъе кьей лъикӀаб бугела абула буго, щия гурунани гьеб буго жинда жаниб гӀалимзабазул хилаф ккечӀеб жо, ай, садакъа гьабунани хварав чиясдасан гьеб садакъа гьесие щолила абураб гьеб буго хилаф ккечӀеб жо, амма къурбан кквей гьеб буго гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф ккараб жо, гьелцингиги лъикӀаб буго гӀарац кьей. Амма дова васият гьабун бугеб мехалъ, къурбан кквеялъе ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуас хъолеб букӀана аварагасдаса гӀалайгьиссалату вассаламасдасан къурбан, цинги ГӀали асхӀабицаги радияллагьу гӀанхуас абулагӀан, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас дида васият гьабуна, гьелъ дицаги хола бугела. Ункъабилеб суал, нилъ шагьаралда ругонани, доб шагьаралда къурбанги нилъеца хъунани, доб къурбаналъул цӀоко бичизеги бичун, доб бичун щвараб гӀарац кьезе бегьулищ доб цӀоко кьечӀого садакъал? Гьениб имаму ШафигӀиясул мазгьабалдаги, жумгьуразул гӀемерисел гӀалимзабазул мазгьабалдаги къурбаналъул щибниги жо бичизе гьев инсанасе ихтияр гьечӀо, щия гуронани, ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуас абула буго, дида аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас амру гьабуна къурбан бикьизе гьелъул гьанги, гьелъул цӀокоги кинабниги. Хадуб ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуас абула буго, гьеб къурбан хъурав чиясеги къурбаналда жанисан щибниги жо кьеларо, ай доб къурбаналдасан цониги жо кьеларо, цӀоко букӀа, ялъунани бетӀер букӀа, ялъуни жаниса жо букӀа, цониги жо кьеларо, гьесие кьолеб мухь нилъеца нилъедасанго кьела, къурбаналъул жоялда кверги гъвачӀого. Амма ГӀатӀа ибн Аби РабахӀица абула буго, ихтияр буго инсанасе цӀоко бичизе, гьеб цӀокоялъул гӀарац садакъалъеги кьезе. Амма Абу ХӀанифаца, рахӀимагьуллагьас, абула буго, инсанасе ихтияр буго къурбаналъул гьан букӀа, цӀоко букӀа бичизеги бичун, гьеб бичун щвараб гӀарац садакъалъе кьезе ихтияр бугела абула буго имам Абу ХӀанифацаги. Щуабилеб суал гӀемерисе бачӀунеб, къурбанги гӀакъикъаги цадахъ гьабизе бегьулищила абураб. Гьенибги гӀалимзабазул хилаф буго. Имаму ШафигӀиясул мазгьабалда къурбанги гӀакъикъаги цадахъ гьабизе ихтияр гьечӀо, гьеб буго имаму ШафигӀиясул мазгьабги, гьеб буго имам Маликил мазгьабги, гьеб буго имам АхӀмадил мазгьабалъул цояб рагӀиги. Ай, къурбанги гӀакъикъаги цадахъ гьабизе ихтияр гьечӀела абураб, хӀатта Ибну ХӀажар ал-Гьайтамияс абула буго, къурбаналъеги гӀакъикъалъеги цадахъ ниятги гьабун цо хӀайван инсанас хъунанани, гьесие цонигияб щоларила абула буго. Амма Абу ХӀанифацаги имам АхӀмадил цояб рагӀиялдаги буго, къурбанги гӀакъикъаги ниятги гьабун инсанас хъунани цониги жо, гьесие къурбанги гӀакъикъаги кӀиябго щолила абурабги буго, гьеб буго гӀалимзабазда гьоркьоб бугеб хилифлъи. Амма доба бугеб жо буго. ГӀакъикъалъул хӀукму щибела абураб мехалъ, гӀакъикъалъул хӀукму Балдаги гӀалимзабазул хилаф буго, гӀемерисел гӀалимзабаз абула буго суннат муаккада бугела, ХӀасан Басрияс абула буго гӀакъикъа тӀадаб бугела, Абу ХӀанифаца абула буго мустахӀабаб бугела, цоги рагӀиялда абула буго Абу ХӀанифаца гӀакъикъа хъвей бидгӀа бугелаги абула буго. Абу ХӀанифаца цинги гӀакъикъа хъвей бидгӀа бугела абураб мехалъ, Ибну Къудамаца Мугъниялда Абу ХӀанифал рахъалъан рагӀабиги хъвала руго, ай, гьеб битӀараб гьечӀела, ай, гьелда релълъарал рагӀабиги хъвала руго. Ай, гьеб бакӀалда нилъее баянлъана имам ШафигӀиясул мазгьабалда къурбанги гӀакъикъаги цадахъ ниятги гьабун хъунани инсанас, гьесие цонигиялъул кири щоларелъи. Къурбанги гӀакъикъаги кинаяб цебе ккезабилебела бачӀуна суал. Кинаяб цебе ккезабилебела суал бачӀараб мехалъ, долъул магӀна буго, дов инсанас доб суал кьола буго къурбан къояца, ай къурбан къо тӀаде щола буго, доб къурбан босизеги къварун буго дие, доб къурбангун цадахъ гӀакъикъа хъвезе къварун буго, дица гӀакъикъайищ хъвелеб, къурбанищ хъвелеб, кинаб цебе ккезабилебали. Гьениб гӀалимзабаца абула буго, гьеб бакӀалда нилъеца цебе ккезе гьабила къурбан къо, щия гуронани, къурбаналъул руго жиндирго хасаб заман, гьеб хасаб заманалда гуронани, къурбаналъул кириги инсанасе щоларо, гьеб хасаб заманалда гуронани, къурбан хъвезеги кколаро, амма гӀакъикъаялъул заман буго соналда жаниб бокьараб заман, бокьараб мехалъ гьес хъвезеги бегьула, гьелцингиги къурбан нилъеца цебе ккезабила, хадуб инсанасе жо щванани, гьеб хадуб нилъеца гӀакъикъаги хъвела гьев инсанасдасан. Бокьанани гьев инсанас жинцаго хъве, бокьанани гьев инсанасдасан эбел-инсуца хъве, гьелцингиги гӀакъикъа хъвезеги суннатаб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасги абула буго, васасдасан кӀиго чахъу хъола, ясалдасан цо хъола, гӀакъикъалъулги, гӀакъикъалда хъолеб чахъдалги, ай хъолел жалазулги, къурбаналда хъолел жалазулги шурутӀалги цо руго, ахӀкамалги цо руго. Амма доба бугеб жо, цо-цо ахӀкамал батӀи-батӀиял руго, но дора шурутӀал цо руго, ай чан сон бараб букӀине кколеб хӀайван, гьеб кинабниги къурбаналъулго гӀадин букӀуна гӀакъикъалдаги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гӀилму тӀалаб гьабизе, бицаралда гӀамалги гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.